Alore, i amîs di Fogolâr Politic, Europa Aquileiensis, a la riunion impuartante dal Consei Comunâl di Udin, là che il gnûf sindic al à let il so program, lis liniis di programazion di chê che sarà la gnove aministrazion di Udin. Un discors che al podarès jessi un pôc un discors supermarcjât, un discors là che ognidun al cjate un pôc di ce che al cîr, però ancje un discors che al vierç a scenaris che a puedin jessi scenaris interessants. A puedin jessi dai spazis dulà che dentri si metin ancje lis robis che mancjin, lis robis che secont noaltris a mancjin, e in particolâr chê sensibilitât che e à une lidrîs, chê sensibilitât di une tradizion, di une identitât citadine di Udin, che forsit chi e ven fûr, ma e ven fûr un pôc, e nô magari i tignaressìn che e vignìs fûr une vore di plui. Ma insome, se i spazis a son, o aderìn a chest ideâl in font apel che il sindic al à fat a la maiorance e ancje a la oposizion, e duncje idealmentri a dute la citadinance di Udin, di ogni colôr, di ogni idee. Une volontât di colaborâ, cjatarìn une volontât di colaborâ. La nestre e sarà sigûr se cjatarìn, se o varìn devant int di rispiet, pronte a rispietâ.